Chabeel Day eigenlijk ta significa un dia di memoria. Ta un dia di Sikh history, Sikhismo. Esaki ta un manera di un religion. Anto awe eigenlijk e guru, cual ta yama Arjan Dev, ta e guru numero 5, el a sacrificio su mes eigenlijk pa otro, pa e ta scapa otro hende. Y esaki tur a sucede aña, decennia's pasa in India. Ja, dus eigenlijk is dat un tipo di religion cual ta naci di India. Anto nos tin diferente profeta, guru nan nos ta yama. Anto e basis principio ta, nos tin cu yuda hende sin busca eigenlijk algo back. Dus p'esey nos ta awe tambe un dia nan mas calor na full mundo. Dus y pa colmo e Sikh e guru el a sacrifica su mes den eigenlijk no sa boiling oil, dus aceite cayente, asina nan a torment'e pa otro hende ta wordo scapa. Anto door cu ta e dia mas caluroso, nos ta eigenlijk parti bebida, como soft drinks, nos tin Coca-Cola, nos tin Sprite awe. Ja, pa tur hende cu ta bay pasa.